Khatkhati raikom saikhi arideng inut abangphu raki hormu penpen kachingnang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang Block Congress Committee atum pen pherangke amei kangni. Bokajan along Chairman anghoi akimi Sar-et Enghi keman. Lumbajong Block Congress Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Bokajan Block Congress Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sami kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thare Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Khatkhati raikom saikhi atum pen kedo cherok tok ajok Jangmi niphai isi arni Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Jaluk Pukhri along kiri ketarlip mari kekruk asai kedeng bom apor ahut inut Khania Yami arideng along pen sabon hom 47 an long pon. Lapen labangso sabon hom along raki hormu mate heroin gram 597 an long pon. Laso asai kedeng pon ahut Bokajan OC, Khatkhati OC, CRPF, PS staff atum cherap chetodunsi sai pachun pon. আপোনাৰ এই জনকপুখুৰীত, তো এজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে। তেওঁৰ পৰা আমি 47 বক্স চাবোন পেকেট ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু টোটেল ৱেইট আছে 576 গ্ৰামছ। ব্যক্তিজন ক'ৰ আছিল, ছাৰ? ব্যক্তিজন ডিমাপুৰৰ বৰ্মা কেম্পৰ। ক'লৈ লৈ গৈ আছিলে? এইটো আমি ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, ক'লৈ গৈ আছিলে। বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব, ছাৰ? এপ্ৰক্সিমেটলি 2-3 কোটি টকা হ'ব। ছাৰ, নামটো কি আছিলে? তেখেতৰ নাম কিয়েকা I M A. ক'ৰ বাসিন্দা তেখেতে? তেখেত বৰ্মা কেম্পৰ, ডিমাপুৰ। ছাৰ, কিহত আনি আছিলে? তেখেতে বৰ্ডাৰটো ক্ৰছ কৰি খোজকাঢ়ি আহিছিলে। ছাৰ, ক'লৈ নিছিলে কিবা গম পাইছে নেকি? এইটো আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, এইটো ক'লৈ নিছিলে। ছাৰ, পূৰ্বতে জড়িত হৈ আছে নেকি তেখেত? এতিয়া ষ্টেটমেণ্ট ল'ম, ইণ্টাৰগেশ্যন কৰিম, তেতিয়া গম পাই যাব। ৰেকৰ্ড চেক কৰিলে আমি গম পাই যাম। Jangmi niphai isi arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang Congress Block Committee asai hem along Dongkamukam Congress rat chari atum pen pherangke amei ingni pon. 520 akrul atangka Adani company along koson pensi kevanglo, komatne si Adani company aphan akejoi pen tangka kipilo, mate Adani company pen India Prime Minister Narendra Modi angbong tong joijoi pen business keklemji aphan tong India Prime Minister Narendra Modi tong 520 akrul atangka kipi. Laso alam aputhak pen Congress asong japu Rahul Gandhi abang laso aputhak pen karju pedo pon mate kepachethak pon kebor-i pon apot lapu nat alangliphan semi Lok Sabha mate MP ahoi pen semi pasun pon tuklo. La-anchot kalisi Congress asong japu Rahul Gandhi aphan ke hem kangsam kethap ponji mate kebeng ponji aphan semi hukum an ta pi pon tanglo. Bonsemi lapu nat Congress asong japu Rahul Gandhi semi labangso aputhak masap ta pherere pin pensi labangso aputhak ahokpet kangsai kelongji aphan BJP sorkar atum aphan klardak pen pachinilo. Lapen labangso aputhak pen semi kedamtang Thari niphai 23 arni JCP mate Joint Parliament Committee seng nangji pusi Congress rat chari asong pen danglok kaprek kaprek rat chari asong atum semi labangso aputhak semi ke-ang pon pedo ponlo. Bonta BJP sorkar atum non anta kesengji kalisi angnu kangthong asonsi chekrongsi senghai hedetlo. Lasi non anta senghaiji kalisi ingsamri bomlo. Lasi labangso JCP mate Joint Parliament Committee sengse tik ke Congress achari apen ke kachesong ington ponpe pusi kevang selang arni sitame kachesong bom selang lapen labangso aputhak semi chesong bomji pusi Rongkhang Block Congress Committee ahin pen semi labangso pherangke athengno along ningje pon. Labangso pherangke amei along Rongkhang Block Committee meiphu Ajit Dera lapen Nijang Karbi Anglong District Congress Committee akonchun bang Khonsing Enghi pen chenglok Congress along klembangphu atum chetongdun. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Nirav Modi, kopi pusi kanghu atum abang Modi akur atum ansi doverlo. Lapen ilitum a Pradhan Mantri aphanta alangli ta Modi lo. Lasi halaso a question, halaso a proshno karju apotsi alangliphan isi manhani case alangliphan pemon ponlo. Sitame langdamlo pulotangte ilitum kachiditun ateng ke labangso alam kaningje pon, alangliphan manhani case kipi pon. Labangke halabangso jitu non alangliphan karbokpon a-case pen ke ain pen alangli karjupon alamthe ke chetongtepin. Laso alam aputhaksi ilitum abangke pini ningduklo je kosonsi alangliphan aron re pen alangliphan kapapon bor-i pen je alanglitum Rahul Gandhi aphan kaphere ajoine je next 2024 jitu MP election, labangso a-election aphan alanglitum kerem detji angri kachetheklong. Halabangso kaphere, labangso ajoine non ilitum Rahul Gandhi aphan je dak Sangsad along pen alangliphan thang, tar mane, a-proshno nangkaparjupon longledetji aphan mate nangpalut longledetji aphan alanglitum halabangke ain along pensi use ponlo. Lasi kaphere meme along abang lahelo je pini arni ilitum Bharat angkang along mate ilitum along sitame ain abang sitame politics ason ain mate ain dovet nei, politics politics dovet nei. Athe non ateng langdamlo putangte ain ta politics pathupondet naknaklo. Laso ajoine si nelitum abangke la Congress hoi abangke labangso alam aputhak ke ilitum ke ningduklo lapen chedon un thekthe. Lasi kevang lang sitame ilitum abangke lapuson arong, lapuson akam along abangke ilitum ke chesong ponbomji Congress pen ke. Lasi dothulang ilitum along karjupon lahelo Adani company along kosonsi 20,000 koti kosonsi alanglitum along labangso atangka kedo ma, halaso atangka abangke ilitum ke todonto kurisi, hala Joint Parliamentary Committee gothonsi rat angno along ilitum aphan nangpachini theknei je labangso atangka kosonsi alang along kedokok ma, kopi atangka ma la. Ahokpet atangka ma, mate black money atangka ma, mate koson atangka ma, lasi hala kagothonji aphan ta alanglitum ke Congress ahonghot atum abangke je gothon nangji pu dabi olo, bor-i olo, sitame alanglitum kagothonji aphan aning hanghe, aning hanghe alam abangke lahelo je alanglitum jongsi GPC jongsi gothonlo pulangte, aron pen ingsaidamlo pulangte, alanglitum along dhora puri vekpo, laso alam abangke dhora purilo pulangte alanglitum si adai dokokpo. Laso ajoine si alanglitum gothon haihedet apotsi nelitum abangke dabilo je non amat labangso Joint Parliamentary Committee gothonsi labangso aron ateng pen 20,000 crore atangka kosonsi Adani company along kedokok ma, halaso apot ahokpet pen ilitum rat angno klardak pen kethan ponji aphansi nelitum Rongkhang Block Congress Committee ahin pen sitame dabi. Jangmi niphai isi arni Bokajan Large Size Multipurpose Cooperative Society mate chihek pen LAMPS along adap porphai kre-isi apor malom pen Chairman anghoi aphan bangphu kangvai pedopon. Labangso Bokajan LAMPS Chairman anghoi aphan Kensing Phangcho lapen Sar-et Inghi atum angbong pensi chepate ponlo. Kedamtang Thari niphai ingkoi arni abangsi LAMPS kilik sitame pedoponlo. Lapen pini bang krepho angbong pen labangso Bokajan LAMPS a chairman atum aphan alanglitum pensi ingvai pon thulo. Pini labangso chairman anghoi aphan sitame lapu anat Chairman Inghi abang pak nerkep pen chephai ponsi labangso chairman anghoi ingni ponlo. Returning Officer Rajen Timung pen pachini pon. Sangti Dipen, Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Sector, Bokajan LAMPS kedamtang tarik ingkoi. Me koson pupo, arkoi, koson There pulo di. There achiklo ba, English pen abangke March le di. March achiklo 20 tarik arnisi dak General Assembly mate Annual General Meeting do ahutsi election ta dolo. La bang krepho atum uncontest pensi haiponlo. La uncontest pen hai aphi la Assistant Registrar of Cooperative Societies, Diphu, alangtum laso office along pen approval longlok aphi pini first meeting lo. Lapen first meeting neli isi returning officer ajoine pini first meeting lo, neliphansi observation si do nangji pu. Jehetu observation dodunlo, lapen la president lapen vice president laso angkung ahut kachebak, armu kachebak ahut banghini president anghoi abang chepate pondetlo, ron mate laso post aphan election bipon nangkoklo, secret ballot pensi latum aphan kehai kerem pathik ponlo. Lapen election a-process mate la chairman election abangke ingsamjin pensi pachun ponlo. Thang la bangkre pho vote angbong thang chipupe pin pen ba latum angbong ta mane thangnat lam chehonde ba pene pene pin pensi ingsamjin pensi pachun pon theklo. Tangte pa ko-an vote pensi chairman ke chepahai pon ini di? Labangke bangkre pho angbong pen banghini amonit si chairman abang chepate ponlo, Kensing Phangcho lapen Sar-et Enghi. Epak vet a-vote pensi kehai ponlo. Kensing Phangcho abang long ponlo pak throksi, lapen la Sar-et Enghi abang long ponlo pak nerkep. Lasi Sar-et Enghi aphansi kehailo pusi neli amen declare pon-iklo. Panchol. Ladak Bokajan LAMPS along nelitum jitu chu kedamtang 20 tarik arni election process dolo, labangso election process along bangkre pho BOD member elect lo. Lasi pini ako puthot mane first executive amei along election a-process si dam-iklo. Lapen election a-process along ke Kensing Phangcho pen neli Sar-et Enghi banghini nelitum che-contest lo. Lasi la BOD member bangkre pho angbong pen neliphan bang nerkep vote nangjoksi neli pak nerkep vote long pensi neli la Bokajan LAMPS chairman pusi neliphan nanghoklo. Lasi neli non kevangji apor ahut la Bokajan LAMPS kemesen pen ingthir-et pen ining aklong pen kam klempi thekji aphansi Arnam along ahirjume hanglo. Lasi neli chairman anghoi ingnipo, lasi neli mesen pen chari ponpo pusi neli kadokave aphan ta la Bokajan LAMPS angkang kedo arat atum aphan ta neli ning aklong pen ning chingsamlo. La-ansi neli pini lam ningje chot. Kardom. Jangmi niphai isi arni adap porphai kre-isi apor malom pen Save Democracy, Save Constitution pu athipi enponsi Lumbajong Block Congress Committee atum pen pherangke amei ingnipon. So pherangke amei along jasemet pet ke Congress asong japu Rahul Gandhi aphan defamation case verdict kipi mate Gandhi family aphan kelang rop mate kelang plot aphuthak pensi alanglitum pen ning kangsam chepaklangponsi pherangke amei athengno ningjepon. Tangte alanglitum pen keningjepon alam arjupon ik sinang. Modi, Nirav Modi বা মেহুল চৌকসি বা বিজয় মাল্যা বা নৰেন্দ্ৰ মোদী, তেওঁলোকে উদ্দেশ্যে কৈছিল যে আজি আমাৰ দেশৰ পৰা কৰাপশ্যন কৰি তেওঁলোকে বিদেশত গুচি গৈছে। তে সকলো নামৰ তেওঁ মোদী কিয়? সেই প্ৰশ্ন কৰাত এজন বিজেপি বিধায়কে গুজৰাটৰ চুৰট আদালতত, কোৰ্টত এটা গোচৰ দিছিলে আৰু সেই গোচৰৰ এটা শুনানিত আমাৰ নেতা ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াক 2 বছৰৰ মানহানি গোচৰত 2 বছৰৰ সৰ্বোচ্চ শাস্তি এটা বিহা হৈছে। তো আমি যিটো আইনৰ আদালতৰ কথা আমি ক'ব নাযাওঁ, কিন্তু আজি যিটো দেশৰ পৰিস্থিতি হৈছে, মানহানি গোচৰত সৰ্বোচ্চ 2 বছৰ আজিলৈকে নজিৰ নাই দণ্ড দিয়া। মানহানি গোচৰত 2 বছৰৰ কাৰাদণ্ড দিয়াটো আমাৰ দেশৰ যিটো ইতিহাস আছে, আজি আমি ক'তো পোৱা নাই, আজিলৈকে এইটো প্ৰথম কেছ হৈছে। গতিকে যে আদানী আৰু আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী ডাঙৰীয়াৰ সম্পৰ্কটি কি, এইটো প্ৰশ্ন আজি ৰাইজে বিচাৰিছে। নম্বৰ 2, আদানীৰ যিটো কোম্পানী 20,000 কোটি টকা হঠাৎ আহিছে, সেই 20,000 কোটি টকা কাৰ হয় আৰু কিয়, ইয়াৰ উৎসটো কি? নম্বৰ 3, যদি আদানী ভাল হয়, আদানী তেওঁ দুৰ্নীতিগ্ৰস্ত নহয়, তেওঁ ভাল ব্যক্তি হয়, তে তেওঁৰ ওপৰত যদি পাৰ্লিয়ামেণ্টত JPC, joint parliament committee গঠন কৰিব লাগে, সেইটো চৰকাৰে কিয় মান্তি হোৱা নাই? এই তিনিটা প্ৰশ্ন ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই পোনপটীয়া চৰকাৰক সুধিব বিচাৰিছে। আৰু এই প্ৰশ্ন কৰোঁতে তেখেতক পাৰ্লিয়ামেণ্টত মিউট কৰি দিছে, কথা ক'ব নিদিয়ে। তেখেতৰ ধৰণে বিভিন্ন অন্যায় অত্যাচাৰ চলাই তেখেতক বহিষ্কাৰ কৰিছে ষড়যন্ত্ৰভাৱে। আৰু আদালতৰ যিটো শুনানি, ইয়াৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেওঁলোকৰ এটা পলিটিকেল কনস্পিৰেঞ্চি কৰিছে ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াৰ ওপৰত, যে তেওঁ 8 বছৰলৈকে ইলেকশ্যন যাতে খেলিব নোৱাৰে, 8 বছৰলৈকে তেখেতক ইলেকশ্যন যিটো আমাৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টত তেখেতে যে প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব নোৱাৰে, এনেকুৱা এটা ষড়যন্ত্ৰ চলাইছে বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টে। গতিকে আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ চৰকাৰৰ এই ষড়যন্ত্ৰ, আৰু আমি কংগ্ৰেছ হৈ, আমি কংগ্ৰেছৰ কৰ্মী হৈ আমি ব্ৰিটিছক খেদিছোঁ। ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই স্পষ্টভাৱে কৈছে, "মই জেল যাম, কিন্তু মই কাৰো আগত মই মাফ নোখোজোঁ।" আমি ভয় নাখাওঁ, লাগিলে আমাক জেলত ভৰাই দিয়ক, আমি ভয় খোৱা, যিটো আমাৰ গান্ধীৰ তেজ আছে, আমি সাৱৰকাৰ নহয়, আমি মাফিবীৰ নহয়, আমি গান্ধী হয়। সেইকাৰণে আমি ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াক চেলিউট দিছোঁ। আৰু আমি গোটেই কংগ্ৰেছ কৰ্মী আজি আমি তেওঁৰ লগত থিয় দিছোঁ। আজি বিজেপি যিমানে অন্যায় অত্যাচাৰ নকৰক, আমি তেখেতৰ লগত আজি আমি আমাৰ বুকুত বা ভাৰতৰ জনগণৰ বুকুত ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া সদায় থাকিব। আজি বিজেপি যিমানে অন্যায় নকৰক, তেখেতক সংসদ পদ খাৰিজ কৰি দিয়ক, জেললৈ পঠাই দিয়ক, কিন্তু আমাৰ বুকুত, ভাৰতৰ এজন প্ৰত্যেকৰ নাগৰিকৰ বুকুত ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া সদায় থাকিব। এইটো আমি মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ। Jangmi niphai 1 arni adap porphai 11 apor malom pen Save Democracy, Save Constitutions pu athepi enponsi Bokajan Block Congress Committee atum pen methang asai hem along pherangke amei ingniponlo. Congress asong japo Rahul Gandhi aphan Lok Sabha along pen kesor ponplot mate MP anghoi pen semi kepasun pontuk aphuthak semi alanglitum pen ning kangsamse chepaklangpon. Tangte alanglitum pen labangso pherangke amei along keningjepon alam arjupon-ik sinang. Sangti Edi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Bharatvarsha সুৰক্ষা ক্ষেত্ৰৰ যিবিলাক ডিলছ হয়, আদান প্ৰদান হয়, সেইটোত ডিল কৰে। তাত এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰমাণ আছে যে ইয়াত ইভেন আমাৰ চাইনিজ নেশ্যনেলো সেই চেল কোম্পানীত ইনভেষ্ট কৰিছিল। তে যদি এনেকুৱা আমাৰ ডিফেন্সৰ ছেক্টৰৰ যিবিলাক ডিল কৰা কোম্পানী যদি বাহিৰৰ চাইনাৰ নিচিনা, পাকিস্তান নিচিনা বা বেলেগ বেলেগ দেশৰ মানুহ যদি ইয়াত শ্বেয়াৰ হোল্ডাৰ হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দেশৰ প্ৰতি এটা সুৰক্ষিতৰ কথা আমি ভাবিব নোৱাৰোঁ, এটা ভাবুকি হৈ আহে। সেইকাৰণে সেই গোটেই সত্যতাটো ওলাবৰ কাৰণে ৰাহুল গান্ধীয়ে পাৰ্লিয়ামেণ্টত কুৱেশ্যন কৰিছিলে, কুৱেশ্যন কৰিব বিচাৰিছিলে। আৰু গৌতম আদানী আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ যিটো সম্বন্ধ, যেতিয়াই যেতিয়াই তেওঁ বিদেশলৈ যায়, তে গৌতম আদানীৰ লগত ছায়া হৈ কেলে যায়? তো এই সম্বন্ধটো, the relationship between Gautam Adani and our Prime Minister Narendra Modi ji, that should be exposed public. সেইটো কথা সুধিবৰ কাৰণে তেখেতে সময় বিচাৰিছিলে, কিন্তু সময় দিয়াটো বাদেই, আল্টিমেটলি কোৰ্টৰ দ্বাৰা হতুৱাই, যেনিবা আমি গম পাইছোঁ, যদি বিৰোধী দলৰ কোনোবা কিবা এটা যদি উত্থান হৈছে, বিজেপিৰ দলৰ প্ৰতি যদি কিবা ভাবুকিৰ আহিছে, তেতিয়াহ'লে এখেতসকলৰ বিৰুদ্ধে যেনেকুৱা ধৰণৰ ইডি লগাই, চিআইডি লগাই হাৰাশাস্তি কৰিছিলে, ৰেড কৰাইছিলে আৰু ইভেন জেললৈ পঠাইছিলে, সেই প্ৰক্ৰিয়া এওঁলোকে অব্যাহত ৰাখিছে আৰু সেই একেই ছিষ্টেমতে। সেয়েহে আমাৰ যুদ্ধটো কাৰোবাৰ ব্যক্তিগতৰ এগেইনষ্টত নহয়। আমাৰ যুদ্ধ হৈছে এই মিছা আৰু সত্যৰ যুদ্ধ। আমাৰ যিটো ট্ৰুথ আৰু ফল্ছ, এইটোৰ কথালৈ আমি যুঁজি আছোঁ। কংগ্ৰেছ যুঁজি থাকিব আৰু আমি বিশ্বাস কৰিছোঁ, যিহেতু সত্যৰ সদায় জয় হয়। আমাৰ নেতা ৰাহুল গান্ধীয়ে সদায় সত্যৰ পথত চলি আহিছে, যিটো নেকি তেখেত এটা ডিটাৰমিনেশ্যন লৈ ভাৰত জোড়ো আন্দোলন, মানে যাত্ৰা যেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ গোটেই ভাৰতবৰ্ষকে ধৰি বিদেশতো যেনেকুৱা ধৰণৰ এখেতৰ যিটো ৰেপুটেশ্যন, অৰ্জন কৰিছে আৰু গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ লাখ লাখ মানুহে যিটো সঁহাৰি জনাইছে, তাৰ পৰা প্ৰতিপন্ন হয় যে আমাৰ কংগ্ৰেছ দল সদায় সত্যৰ পথত চলা আৰু ৰাহুল গান্ধীৰ যিটো প্ৰিন্সিপল, যিটো আইডিঅলজি যে সত্য কথা উন্মোচন হ'ব লাগে আৰু সত্যৰ কথা কোৱাত ভয় খাব নালাগে। আৰু আমাৰ নেতা ৰাহুল গান্ধী ভয় খোৱা বিধৰ নেতা নহয়। আৰু আমাৰ ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছ কেতিয়াও ভয় নাখায়, কাৰণ আমাৰ বুৰঞ্জীয়ে আমাক সোঁৱৰায়। স্বাধীনতা আন্দোলনৰ সময়ত যেনেকুৱা ধৰণৰ মহাত্মা গান্ধীয়ে কওক, সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৱে কওক, চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেলে কওক, জৱাহৰলাল নেহৰুৱে কওক, যিবিলাক নেতাসকলে বাৰে বাৰে, বাৰে বাৰে জেললৈ যাবলৈ ভয় কৰা নাছিলে, মাৰ খোৱাটো বাদেই, ইভেন বহুতে প্ৰাণ আহুতি দি আমাৰ স্বাধীন ভাৰত কৰিলে। সেই সময়ত দেখোন বিজেপি বা আৰএছএছে আমাৰ এগেইনষ্টতে কৰিছিলে। কোনোবা এজন নেতাৰ নাম ক'ব নেকি বোলে আমাৰ শ্বহীদ হৈছে আমাৰ তেখেতসকলৰ আৰএছএছ কোনোবা সদস্য বা বিজেপিৰ সদস্য, তেনেকুৱাতো নাই। সেয়েহে আমি আশাবাদী যে আমি যিহেতু সত্যৰ আধাৰত আমি যুদ্ধ কৰিছোঁ, চ' আমি আশা কৰিছোঁ যে সকলো সাংবাদিক বন্ধুসকলেও সত্যৰ পথত চলি আমাক সঁহাৰি জনাব আৰু আমি এদিন জয়ী হ'ম, যিহেতু আমি সত্যৰ পথত চলিছোঁ, সত্যৰ কথা কৈ আছোঁ আৰু আমাৰ লগত গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ নাগৰিক যিসকলে সত্যত বিশ্বাস কৰে, তেখেতসকল আমাৰ লগত আছে। গতিকে আমি এদিন জয়ী হ'ম আৰু আমাৰ এই স্বাধীন ভাৰতবৰ্ষ, স্বাধীন বাক স্বাধীনতা, স্বাধীনভাৱে আমি জীয়াই থকাৰ পথত আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম আৰু পুনৰ এজন ষ্টেবল কাণ্ট্ৰি হিচাপে আমি স্থাপিত কৰিব পাৰিম আৰু আমাৰ কংগ্ৰেছ দল আকৌ পুনৰ শান্তিৰভাৱে, উন্নতিৰভাৱে। Pini birta la-an pensi kangtonpe-iklo, dumi thangmi, kardom.